Saltham romwi wngmani Janajatiya Gaurav Divas panda paithakni panda watwini bagwi seui twlangjakmani Rabindra Bhavan Hall nong 1 o. Pandao phai manjakha Bangladeshni rwchap kwrwng bukhuk Payal Tripura bo haino. Paithakni pandao Tribal Welfare Department ni bwkhaktwi 400 hai rwng swrwngnairokno tablet phone rijakha, khorok 12 hai borokno power tiller rijakha tei Rashtrapati sokat manjak thwngmung hapharo sokat manjakrokno bo borom bwlai rijakha Montri Bikash Debbarmani yaktwi. Pandani paithakni salo pandao phai manjak phaikha MP Rebati Tripura, MDC Bidyut Debbarmano khobwi Patal Kanya Jamatia tei kubuni juda juda adongrok. Kokthumnairokni bwskango paithakni pandao Montri Bikash Debbarma sakha, chwng bukung bara jotono thansa tongwi chini dophano kuchugo tisana nangnai, oro mungsa kwchak kosom kuphur kormo kwrwi. Abo bai baksa bo sakha, TTAADC ni CEM LOP Animesh Debbarmano bo phai pandao manjakna bagwi kobokjak, phiyaba borokni samung tongmani bagwi borok phai manliya. Chini Tiprasani mukumuno narwkna bagwi kuchugo tisana bagwi je khlai manmani chwng khlaikha, phiyaba mungsajak chaya tongkha hwnkhe nakar sano hwnwi sakha Montri Bikash Debbarma chini kokthumnairokni bwskango. Chini phatar hasteni, Bharat ha kotorni phatarni hasteni Bangladeshni rwchapnai kwrwng Payal Tripura bo phaiwi tei sara North East ni rwchapnai mwsanai kwrwngrok phaiwi tini saltham tini paithak jora paikha. Tini paithak jorani jorao tini chini jara Tiprasa bosongni jara bekar bororokno 90 ta auto bakha, auto gari tei 400 khan cherairokno tablet. CNG da sir? Auto CNG plus petrol, two in one. Tei power tiller tongo 12 khan. Mobo jara krisok, jara chini krisok rokno 12 khan power tiller bakha. Tei 90 ta auto bakha. 400 khan motamuti tablet cherairokni bagwi. Mo porasona khainai jara cherai khano bongno bakha. Tei chini sri sitini kwmajak je kwmai thangkha chini tammung je khamrok bibhinno dhoroner TRI ni madhyome music mo bakha tini. Tei bwskangni salo prothom mo jodino 3 dino program khai tini jodino kuno golti tong hakai mo norokni bising twi khe ang nakar sano. Tei bwskangni salo chwng tebo program mwtwi hai kotor khainai chini Tiprasa dophang, bosongrokni tebo hukumu mukumu no romwi tisanai. Taklai first time hoito joto kisu success wngya phano mano, kintu next time o chwng jeta khaijaya baki tongmani mo bwskangni bosoro chwng mwtwi hai khainai. Tei joto phai manjak phainai hakchalni sampani joto lukurokno je manjak phainaino belai belai hambai. Tini je chini Astobolo program wngna tongmani nobar watwi bai phaimani bagwi, miya horni simi no nobar watwi phaimani bagwi chwng o jaga khaimaliya. Chwng phaiwi tini o jaga next paithakni dinno Rabindra Bhavan o khai phai. Chini ADC ni CEM Purna Babu no ang tini bo phone bai ang kok saka, tini bongni program tongma bagwi phaimaliya. Tei opposition leader Animesh Babu bono bo thangwi invitation rikha. Borok phaina kok tongmani tangai jani phailiya, ang borok bai kok salainai. Kintu joto borokno, jotono borok kuno colour hwnwi kwrwi. Sudu chini bukung bara, chini dopha. Borok colour kuno kwrwi, kwchak kuphur kosom kwrwi. Chini Tiprasa dopha, chini bukung bara dopha, North East ni tei Bangladesh ni bukung jong. Kuno colour kwrwi. Sir. Joto Tiprasa rokno chwng o jaga ni. Baksa social media rogo sai tongkha je crore crore rang swbaiwi Tiprasa Hamkrai Montri program khaimani aro CM phaiya, chair table bukcha. Sir, nwng abo haino, bomo omo haino crore no bahai khe phiroknai? Chini oro CM bini program oro norok nukha na Rabindra Bhavan open khaikha, bono open khaikha, Janjati Gaurav Divas no open khaikha. Pradhan Mantri chini Jharkhand o open khaima pore chini Mukhyamantri bo oro open khaikha. Khaimani pore emergency kam tongma bagwi bo oroni hoiteno direct bo airport o thangwi Delhi sogwi. Tabuk bo sokpai, tabuk bo kwrwi chini phatar haste no chini CM tongo. Kintu chini joto montri to phaijak norok nukha na. Chwng jotono no invite khaijak. Chwng jotono no phainani bagwi kwcharjak. Uro chini Tiprasa hukumu mukumu no romwi nana bagwi chini je khaithai chwng khaikha. Bwskango jodino ang norokno thaisingno saka, jodino kuno jaga jodino golti wngkha khai, ang nakar sango, nakar sango. Karon first time khaimani. Golti phano wngmano, khaitini onek kisu. Aboni bagwino norok bisingtwi ang nakar sano, karon prothom time, prothom chwng mwtwi mwswk hai samung kotor. Joto line department rok bwswk norok nukkhana, line department rok bwswk hopung sapung romwi kosto khaiwi mo program no success khaina bagwi onek chaitok laijak. Norok bisingtwi norok bo onek kosto khaijak. Sir, tumung kuno objection kwrwi hwnkhe bwswk rok budget khaijak aboni bagwi? Mo tabuk bo kuno budget kuno chini bo khoros bwswk wngkha chwng tabuk saimaya kho. Khoros saimaya kho, karon je nangmani khoros khaikha. Chini thani rang kwrwi hai phano bwkha torwi chwng khaikha, chwng next nainai hwnwi. Bwswk borok manjak khna sir? Eko norok sangbadik norok se saimano bwswk borok. Ang to tei khoroksa montri, Tiprasa montri, tei khoroksa nukya, bukhukjwk Santana Chakma. Bo Delhi o program tongo, Delhi o bini program tongmani tabuk chini Tripura hasteni phataro. Santana Chakma phainani kok tongmani hai phano phaimaliya, kintu bo Tripura hasteni phataro Delhi o sorkari program tongo, plus bini sak naijak tongo. Belai belai hambai. Joto media rokno belai belai hambai.